Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 11 Fevriye. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, sant bann dimoun sourd Mont Fleuri in ganny eparnye kont en dife ki ti'n kapab grav si pa ti'n ganny dekouver a tan. Diferan pwennvi in ganny eksprimen lo ki mannyer pour zer sa semen ki ariv ziska lo lans Anse Lazio Praslin e i annan nouvo devlopman laba. Dimoun i ankor pe konble lanmer ek lanmar ilegalman e zot pe osi servi materyo ki zot pa devret servi pour konble. Touzour dan nouvel, premye laklas pour aprann bray, organize par Lasosyasyon bann dimoun ki pa vwar kler, in ofisyelman lanse pour bann adilt ki pa vwar kler. Lasosyasyon LGBTI Sesel in fer en konvansyon 3 zour ansanm avek Human Dignity Trust, en lorganizasyon drwa imen enternasyonal, pour diskit lo progre bann lezislasyon pour protez drwa bann dimoun menm seks. Nou al lo bann detay aprezan. En store ki Minister Ledikasyon ti osi servi konman en pti lenprimri in ganny afekte par en dife ki ti pran ladan yer swar. Erezman, sekirite ti remark sa dife a tan e alert Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ki pa ti tarde pour ariv laba. Sa store i sitye dan menm batiman avek sant bann dimoun sourd ki akote Minister Ledikasyon. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ki pe fer lanket dan sa ka dife i krwar ki i kapab en fot elektrik ki'n okazyonn sa dife. Sant pour bann dimoun sourd ki ti ansyen lekol Maritim i sa batiman oranz avek de letaz ki akote Minister Ledikasyon, zis par deryer Lenstiti Formasyon pour bann Ansenyan, SALT. Se dan en lasal anba dan sa batiman ki Minister Ledikasyon i servi konman en store pour serten son bann materyo edikasyonnel e osi pour enprim sa bann materyo ki dife ti pran yer swar. En dife ki ti kapab bokou pli grav si sekirite ki vey sa landrwa pa ti alert. Dan mon premye patrol dan 6h20, mon pase, mon get partou landrwa ti oke. Apre mon al kontinyen an desandan. Selman ler mon pas la deryer kot sa aircon, dan bann 6h15 menm, mon santi sa aircon ti pe gonfle for. Prezan mon ale, mon al fer mon routin pli devan. Apre dan bann 7h30 mon tourn ankor. Ler mon retournen dan 7h30, sa aircon mon santi li pe gonfle en pe pli for. Mon kontinyen lo mon larout pour mon kontinyen patrol. Dan bann 8h30 mon fer ankor enn. Ler mon pas ankor enn 8h30, son gonfle in bes en pe. Apre par lo 9h30, zis mon santi bann vit pe grennen. Ler mon pe fer routin patrol menm, ler mon santi vit pe grennen, ler la mon taye, mon kriy mon koleg dan sekirite ki dir ek mwan, mon dir li dife, mon dir li voler, premye kou mon dir li voler, ler mon dir li voler, aprezan i dir ek mwan, be annou al gete, nou fons direk vitman lo la, nou pa'n tarde. Kan mon ariv la, la menm la mon war dife pe pran lo aircon, dan lespas apepre 1 minit in fini antre andan. Mon taye, mon rod lasistans avek bann sekirite gouvernman, mon rod SEO, nou'n fer sa ki nou kapab fer, nou'n nobou met sa dife anba kontrol. Ler fireman in vini, nou'n nobou sov li en kantite, zot pa'n ganny bokou pour zot kapab travay lo la. Konmsi mon pe gete, si nou pa ti nobou sa, sa building ki la ti kapab anflanm. Pour sa bann moman ki nou'n travay lo la, dan lespas zis 2 minit, nou'n nobou met li anba kontrol. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir ki zot ti deplway 14 zonm pour al tenny sa dife. Nou ti resevwar en call anviron dan 9h47 diswar. Nou'n deplway nou masin vitman, in pran nou apepre zis 5 minit pour ariv lo scene. E once nou ariv lo scene, bann travayer fire service zot in deplwaye pour zot kapab vin deal avek sa sitiasyon ki pe arive. E in pran fire service anviron 1 minit pour met dife anba kontrol. E ankor en 5 minit pour konpletman tenny li net. E nou'n deplway nou trwa masin an tou. Nou de fire tender avek nou water bowser. Vi akoz nou'n tande i dan lekol, sa i nou prosedir ki nou servi pour nou tenny dife ler i annan bann sitiasyon koumsa. E ler bann zofisye fire brigade in ariv lo scene, lentansite dife i pa ti vreman for, i ti plis lo kote lo son ground floor, kot ti annan bokou lafimen ki pe sorti. E la deswit, bann personnel fire service zot in degaze pour zot kapab debat avek sa dife e met li anba kontrol vitman. Ti napa gro laflanm nanryen ki ti pe sorti. Zofisye Minister Ledikasyon ki nou lekip ti zwenn kot sa sant ler nou ti pe filme sa reportaz, pa'n oule fer okenn komanter lo sa lensidan. Me dapre rapor, serten bann lekipman lenprimri i parmi bann materyo ki'n andomaze dan sa dife. Dife ti dan en sort of en store kot i annan bann papye, bann dokiman ki ganny kite pour anmase. E la nou'n vwar kot dife in konmans propaze la andan. I kapab annan kekfwa en fot elektrik ki kapab in arive. Selman nou pa kapab konfirmen definitivman. E dapre Msye Anfi, bann lofis, lasal e laklas ki bann dimoun sourd ki al kot sa sant i servi, pa'n ganny afekte direkteman par sa dife. I annan diferan pwennvi ki pe ganny eksprimen lo size akse transpor pour ariv ziska kot bann letablisman ki baliz avek lans Anse Lazio Praslin ek sa lans li menm. Sa in vin apre ki Minister Transpor ek Departman Sanzman Klima ti fer en rankont avek bann dimoun konsernen pour rediskit lenportans pour transpor aret vin ziska devan lans akoz sa lans pe degrade. Sa morso later prive kot dimoun ti kontan kit zot transpor apre marse, i aprezan bloke. Semen pour ariv ziska kot lans Anse Lazio i vin labou ler lapli i tonbe, e bann viziter i bezwen veye kote zot pase pour pa glise oubyen sali zot. Adrian Henry, en drayver taksi ki souvan anmenn touris lo sa lans, i dir sa semen pa ideal pour zot. Si i pe fer en bon semen pour kliyan kapab marse vin lo lans, kanmenm nou debark nou kliyan laba, nou annan en proper parking, i marse, landrwa i bon, ki pa pe mars dan labou, akoz kliyan i ganny difikilte dan labou pour ariv lo lans. Se sa enn ki nou forse pour anmenn kliyan ziska lo lans. Be selman si mon ti park laba ek sa letan lapli la, mon kliyan ti pou totalman mars dan ta labou pour li vin la. Enn ler zot napa ni semen pour vin lo lans ek labou. Pour li, propozisyon ki Minister Transpor ansanm avek Departman Sanzman Klima ti fer pandan en rankont avek bann dimoun konsernen mwan pase pour amelyor sitiasyon Anse Lazio. Plan se pour fer en lot semen pour transpor ganny akse avek bann letablisman ek lakour Anse Lazio. E apre sa, anpes transpor ariv ziska lo lans parey i le ka ozordi. I osi annan plan fer de trwa pasaz pyeton ant bann pye dibwa pour ariv ziska lo disab, pour pa tro deranz disab kot vezetasyon i pouse. Rezon par deryer se pour protez lans Anse Lazio kont lerozyon. General Manager restoran Chevalier, Victor Vargiolo, i fer en lot propozisyon semen. Mon ti a pli kontan sa semen, olye en diversion, nou anvoy li anndan 2 a 3 met, at least koumsa tou dimoun i a ganny sa sans pour zot vin Anse Lazio, vin war landrwa ki mannyer i ete. Nou kapab fer li pli bon marse, akoz sa diversion ti pou al kout 5 milyon roupi. Avek sa 5 milyon roupi, nou kapab fer li pli zoli, met en kantite plan lo Anse Lazio, apre tou dimoun i ava apresye ki zot a war ler zot vin isi. Depi apepre en mwan la, lespas pour park transpor i limite. Landrwa kot dimoun ti abitye park zot loto lo plat ler ou pe antre dan Anse Lazio in bloke. Richelieu Verlac, propriyeter sa de morso later, enn lo kote drwat ek lot lo kote gos, in blok sa landrwa e fer en parking peye. Nou oule ki tou bann veikil i pa desann lo lans, me an menm tan, fodre donn zot en landrwa pour zot park. E madanm, parey ou konnen, i en propriyete prive. Mwan, mon'n pare pour fer sa pa, pour fer sa zes, oke? Mon'n pare pour fer sa zes, e i en lenvestisman, e mon bezwen return on investment. Mon'n met sa car park la, sa pay parking la, ki'n kout mwan pre 600 000 roupi pour fer. Answit, pour konble sa de landrwa la, in ariv mwan ankor apepre 600 000 roupi. Lide prensipal, se pour kaptir tou bann loto, trap zot deryer 200 pye avek lans, pour ki dimoun pa ale lo lans, i mars sa pti bout, i marse, i enjoy. Answit, nou le anbeli sa pti promenad. Serten dimoun in konplent ki ler zot pe esey vin ziska lans Anse Lazio par loto, zot ganny anpese pour kontinyen larout e ganny demande pour park dan sa nouvo parking peye. Me si nou al pli devan, nou'n fini defeat sa purpose. Nou dir purpose avek gouvernman, se pour trap tou bann vwatir isi 200 met avek lans, pour anpes sa penetrasyon lo lans. Nou pe esey at least dan en premye tan pour capture sirtou bann loto lwe, pour trap zot la, e evantyelman, poukwa pa, anmenn osi bann taksi, ouver landrwa pour zot. Lezot park free of charge. Ou si zot le ale, apre pli tar pour vin pran zot kliyan, ou si zot le atann zot kliyan lanmenm la, nou pa pou sarz zot, non. Kan ki ou pe mazin konkretiz sa lide? Be konkretiz sa lide, anytime now. Nou annan ase lespas. Pour bann drayver ki pa deside kit zot transpor dan parking peye, zot esey rod en landrwa pli pros avek lans. E Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i dir sa semen i ankor ouver pour transpor e desizyon pou pran pli tar an sa ki konsern transpor ariv ziska kot lans Anse Lazio. Nou konnen i annan en operater prive ki'n fek fer avek approval planning pour li fer parking. Li i kapab zis ankouraz dimoun servi son parking, selman i pa kapab anpes dimoun servi sa semen e menm al park pli lwen. I bezwen advertise byen pour fer son servis e ankouraz dimoun. Selman ni li, ni gouvernman nou pa'n blok okenn semen. Ler nou fini fer sa lot semen par deryer avek konsantman sa senk propriyeter sa bann later, la ki nou kapab konsidere blok sa semen ki zis par lao lans e nou ava dir dimoun pa al laba, pas par deryer, ouswa rod bann lot parking, pa park lo lans. I ankor annan bokou ka kot dimoun pe konble ilegalman lanmer oubyen lanmar ki trouve obor kot zot pe reste. Dan sa bann ka, lotorite konserne pe pran aksyon apropriye anba lalwa. An plis ki sa, lotorite plan pe rankontre bokou ka kot dimoun ki'n ganny permisyon pour konble pe servi materyo ki pa apropriye e ki Departman Lanvironnman pa'n rekomande pour zot konble avek. Gran proze lakaz ki gouvernman in enplimante Perseverance ek Roche Caiman in kapab realize gras a later ki'n konble lo lakot Mahé, akoz i napa ase later pour devlope Sesel pour bann gran proze. Akoz sa mank dan later pour devlopman, lalwa i osi permet pour dimoun konble later oubyen lanmar ki trouve obor zot propriyete. Me i annan plizyer ka kot lotorite plan in bezwen demann dimoun pour retir konblaz ki zot in fer akoz zot pa'n swiv prosedir anba lalwa. I annan guidelines ki'n already fini ganny set forth par Minister Lanvironnman li menm avek Planning Authority, ki i montre ou egzakteman ki bann landrwa ki kapab ganny reclaim e ki bann landrwa ki pa sipoze ganny reclaim. So, baze lo sa, ler sa dimoun i fini anmenn son laplikasyon, parey si in fer son resers avan, i pou konnen egzakteman ki kantite son limit pour li avanse ziska konmsi devan dan sa foreshore. So, once ki in submit, la nou Planning Authority, nou pran son laplikasyon e nou sirkil kot nou bann stakeholders, nou bann partners. Prezan sa dimoun li, ler nou fini konsilte son laplikasyon, let's say bann lazans in okay, so i pou ganny li en approval in principle. Ler i ganny li sa approval in principle, sa approval li prezan i pou bezwen al gazete. Me parfwa, problenm i osi vin avek dimoun ki'n ganny laprouvasyon pour konble, swa lanmer oubyen lanmar, me zot pa'n swiv kondisyon ki lotorite plan in mete pour fer sa konblaz. Parfwa lanvironnman i mete ki bann materyo soutenab ki kapab ganny servi pour fer sa reclamation. So, laplipar ditan nou demande ki zot konble avek coral fill, okay? Akoz petet bann lezot later pou annan bann lezot lefe advers lo sa foreshore li menm, lo lanvironnman li menm. Akoz pli gran defi ki nou gannyen i materyo ki ganny servi. Akoz zot deza annan zot pike petet ki'n ganny mete dan sa foreshore devan pour nou konnen egzakteman ki extent i sipoze ale. E anmenmtan zot fer nou, nou mezire, petet zis pour gete si zot pa'n exceed or petet in al en pti pe an deor sa ki zot ti'n gannyen. Souvandfwa i annan dimoun ki servi later rouz. So, later rouz li menm i pa en medium ki sitan appropriate, baze lo son konsistans li menm pour fer sa reclamation avek, akoz i vin labou apre en pe letan, e li menm li i kapab annan serten lefe advers lo ou konstriksyon pli tar. Sa i akoz ou bezwen mazinen, ler ou pe pran later rouz, parey la kot nou ete, i konble, me avek coral fill. Me ler ou pe pran later rouz, ou pran menm li dan en landrwa obor delo sale koumsa, e delo nou ganny mare o, i annan ler ki nou mare i vreman o. So sa delo i enfiltre dan sa later li. So anything anba la i vin an pat, i vin labou. So pli tar sa dimoun li menm, ler i pou pe mazin konstri, tousala pou vin en issue pour li, kot i pou bezwen al fer bokou petet lo kote ground stabilization avan ki i konmans konstri son proze ki i pe anvizaze fer. Me tou konblaz ki ganny fer dan lanmer oubyen lanmar, i annan en lenpak lo lanvironnman. Zofisye prensipal pour adaptasyon klima kot Departman Lanvironnman, Jean-Claude Labrosse, i konsernen avek konblaz ki pe ganny fer ilegalman, akoz i krwar ki avek sanzman klima ki son lefe in vin bokou pli vizib, sa bann aktivite ilegal i vin en danze pour pa selman sa dimoun ki responsab, me popilasyon an antye. En keksoz fondamantal ki dimoun i bezwen panse. Ler ou annan en landrwa kot delo i vini, kot delo ti abitye akimile. E ou konble li, ou fer li vin plat, ou fer li vin zoli, ou build lo la. Sa delo ki ti vin la, i pou al en lot landrwa. Nou bezwen mazin sa tre, tre, si ou le byen. I pou al en lot landrwa. E kot i pou ale, i pou fer dega. OK? Se akoz ou'n anpes li vin la, i ti abitye vin la, e ler i pa kapab vin la, ler lapli pou tonbe, li, par egzanp, si ou annan en larivyer oubyen en lanmar, ki delo, ler lapli tonbe, delo i sorti dan larivyer, i vin dan lanmar. E si ou redwir siperfisi sa lanmar, par egzanp, ou redwir son kapasite pour li akimil delo. Sa kantite delo ki ti abitye vin la, i pou vini menm li. Ou pa pou redwir li sa delo. Ler lapli pou tonbe, pou vini. E ler i vini, pa ganny sa siperfisi pour li akimile. Then, se pour sa rezon ki koz flooding. I al dan lakaz dimoun, i al lo semen, i al lo laferm. So, tou sa bann keksoz, si ou le, tou sa bann landrwa, i ale akoz ou'n modifye, si ou le, son kapasite, ou'n redwir son kapasite pour li akimil sa bann delo. Dimoun pe alor ganny ankouraze pour esey rod en konsey kot Departman Lanvironnman letan zot anvi antreprann okenn proze pour konble lanmer oubyen lanmar. Premye laklas pour bann adilt ki pa vwar kler aprann bray in lanse ofisyelman. Sa i a fer ki la zot ava kapab ganny akse avek sa servis ki zot kapab devlop zot konpetans e osi devlope akademikman. Sa laklas in organize par Lasosyasyon Bann Dimoun ki Pa Vwar Kler avek sipor Divizyon pour Dimoun Aze e bann ki annan dezabilite. That's A. It's only a single dot. A. B, one avek two. Chairman Lasosyasyon Bann Dimoun ki Pa Vwar Kler, SAPVI, Brigitte Lablache, i montre nou ki mannyer pour servi sa bann lekipman bray. Madanm Lablache i en dimoun ki kontan bray en kantite e i servi li toulezour. Sa i en pti demonstrasyon ki ti fer pour bann partisipan pour lans sa laklas bray. First Lady Linda Ramkalawan ti osi asiste sa seremoni. Sa lekipman ki pe servi in finanse par en don sorti kot gouvernman e Fon Dezabilite parmi lezot. Sa bann lekipman i enkli tray of eggs pour bann ki prezan pe konmanse. So that's the A, all right? Is dot one. B is one and two. Wooden block braille, Lego braille, e Braille One, ki en masin nwanr en pe pli konpleks e difisil. Madanm Lablache i kontan ki'n ganny sans pour montre bray pour ed dimoun parey sa in ed li. Pour mwan, i en dream come true, mon kapab dir sa. Akoz i en keksoz ki mon ti anvi fer depi plizyer lannen, depi ler mon ti ankor tipti, annefe. Sa i enn parmi mon bann rev, e ozordi mon kontan ki SAPVI in siport mwan pour akonpli mon rev. Sa laklas i pour tou dimoun ki pa vwar kler ditou, bann ki pa vwar kler byen, e lezot dimoun ki enterese pour aprann bray. Madanm Lablache pe fer sa laklas enn fwa par semenn pour 2 zertan dan Zedi apremidi kot Domous, obor Katedral Immaculée Conception. I ankouraz dimoun pour partisipe akoz i dir i en bon loportinite. Pour konmanse, mon annan wit partisipan. Me selman mon ekspekte ankor trwa ou kat ki pou join laklas byento. Selman, mon dezapwente pour dir ki i annan bon detrwa dimoun ki reste kot zot, zot pa le vin devan, zot pa le zwenn lasosyasyon pour zot kapab osi avans devan. Akoz sa leson braille i en bon loportinite pour zot. Ou konnen dan lavi, dir ou ler i annan loportinite ki vini, sezi sa loportinite. Se sa ki mwan mon ti fer dan lepase, ki ou vwar mwan mon'n ariv kot mon ete ozordi. Enn parmi bann partisipan ki vin swiv leson avek Madanm Lablache i Rosabelle Hoareau, ki vis chairman SAPVI e ki li i vwar en pti git. Pour konmanse, i ti aprann bray li menm dan liv, me la prezan i pe met sa an pratik. E? Yes, C. C, very good. Very good. See, ou fer progre. Mon aste en liv ki i met tou bann alfabe, sakenn en paz. E i annan son dot i nwanr. Pour en A, pour B, next page, two dots, and so on and so forth. Apre mon dir, be, after this, ki mannyer mon pou konmsi aprann, put the braille in practice or learn the braille? Akoz get dan liv is not touching. It's not tactile. And then one fine day, i ti vin Madanm Diane Fonseca, en rehabilitation officer. Langleter, i ti'n donn nou en bon pe lekipman, and in nou pou ganny sa Lego Braille blocks ki zot ti war laba. And that really sort of spurred me on. Mon dir, wow, akoz ou kapab touse. And I am a person who is tactile because I do sculpture too, I touch. So, ler mon touse, mon war, I can see this is A, this is B, this is C. I kapab servi nou dan en kantite keksoz sa, Braille, si annan latizann, si annan lo en kantite products konmela i annan Braille, so it will be important, yeah. Direkter pour divizyon dimoun aze e dimoun avek dezabilite, Marco Jerry, ki ti osi prezan, in dir ki sa laklas Braille pour ede amelyor servis ki swa dan sekter piblik oubyen prive pour dimoun ki annan problenm vizyon oubyen ki pa vwar kler. Labi e diskriminasyon i de parmi bann stigmatizasyon ki bann dimoun menm seks i fer fas avek. E zisteman, pour vwar progre lo bann lezislasyon ki pe ganny travay lo la konsernan hate crime, lasosyasyon LGBTI Sesel, ansanm avek Human Dignity Trust, en lorganizasyon enternasyonal drwa imen ki baze Lanmerik, in organiz en konvansyon. Sa konvansyon 2 zour ti fer kot lotel Eden Bleu anba tenm Responding to LGBT Hate Crime in Southern Africa, Legislative Options and Perspective. Ti annan 11 pei sorti dan rezyon Sid Lafrik ki ti pe ganny reprezante dan sa konvansyon. It recognises that perpetrators of hate crime have a higher level of culpability, and the state, the law sends out an important message to society that it won't tolerate prejudice-motivated crimes. And symbolically, that's really important. It sends a key message to communities who are commonly targeted that the law is there to protect them. Professor Mark Walters, fasilitater sa formasyon 2 zour, i sorti Liniversite Sussex. I eksplik en bout dan en prezantasyon lo akoz lalwa konsernan hate crime i ganny pase. If hate crime is not legislated for, then how does the government, how does the police or the criminal justice system know how much hate crime there is? Sa ti pandan en konvansyon ki lasosyasyon LGBTIC in organize ansanm avek Human Dignity Trust, en lorganizasyon enternasyonal drwa imen ki baze Lanmerik. Sa konvansyon se ti pour vwar progre lo bann lezislasyon konsernan dimoun menm seks. LGBTI Seychelles i en lorganizasyon non-gouvernmantal ki pe rod sipor egal drwa imen, irespektiv oryantasyon seksyel e idantite seksyel en endividi. Dan sa konvansyon, ti annan partisipasyon 11 reprezantan sorti dan bann pei Southern Africa, parey Mozambique, Namibia, Sid Afrik, Lesotho, Botswana e lezot. Zot ti partaz en pe lo mannyer sitiasyon konsernan hate crime i ete dan zot pei e met devan bann fason pour amelyor lavi bann dimoun dan zot kominote. Jean Daniel Wong ti enn parmi bann partisipan sorti Moris. I dir ki i apresye ki zot pe ganny enkli dan bann tel aktivite. I osi azout lo ki mannyer sitiasyon drwa bann dimoun menm seks i ete dan son pei. Sitiasyon en pe similer avek bann lezot pei ki prezan, setadir ki nou sorti depi en sistenm ki la, most of participants are from Commonwealth countries as well. So we need to attend to new systems to be more inclusive of our people. So this is a way to do it, to exchange as well. But come to think that in Mauritius, same as Seychelles, small country where everybody knows everybody, ki dimoun pou dir byen enportan. E par kont, o nivo lezislasyon, lomoseksyalite pa penalize dan mon pei, me se sirtou stigmatizasyon, reze osi, e souvan li konmans dan lafanmir. Donk se a sa ki nou bezwen attend aster la, parski nou bezwen sanz regar bann dimoun e fer zot konpran ki we are part of a system. We're not asking for any exclusive additional rights. We are claiming back our space that has been denied ever since we were born free and equal in dignity. Lezot pwen ki zot in tous lo la pandan sa konvansyon i bil lo hate crime isi Sesel ki zot anvi i pase. Sa konvansyon pa ti pe zis koz lo lezislasyon pour bann dimoun menm seks, me osi pour bann dimoun avek dezabilite, dimoun HIV and AIDS e lezot, zisteman pour promouvwar drwa imen isi Sesel. Chairman lasosyasyon LGBTIC, Nadi Vidot, i koz lo lenportans en tel bil. it's important that we have the framework so that if you are a victim of such a crime, that you are able to go to the police and report it in the correct way, and that when it goes through the judicial process, that that crime is taken through in the respective manner and gets the appropriate sentencing. Once we have the bill passed, we will work together with the, for example, with the police, with our partners and to assist us so that that legislation can be translated into policy, and policy that, for example, the police know how to use effectively and that also the public know how to use effectively as well. It needs to work both ways and we take that journey together. Msye Vidot i osi koz en pti pe lo sitiasyon hate crime isi. When it comes to hate crimes and discrimination, we have had members of the community that have approached the organisation to say that they have experienced, whether it's some sort of physical altercation or whether it's discrimination, whether it's discrimination in the, for example, in the workplace or in the hiring process, or sometimes those microaggressions in passing and some of the language that we use when we're addressing, for example, LGBTI persons. So such a bill is important to bring attention and as a country say that this is not okay. Sa konvansyon ti osi pe ganny sipor O Komiser Britanik Sesel. I ti pe fer kot lotel Eden Bleu e in fer pour 2 zour. E avek sa nouvel, nou ariv a lafen bilten. Pas en sware agreab pour swiv bann lezot progranm lo SBC. Bonswar.